Sadurung titiang nglantur ngiring lan surud-surud riin ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Ida dané para pamiarsa sané wangiang. Titiang saking Sekut Rama Agung Chandra sané pinaka duta Sekut Rama Agung Prada ring warsa 2025 punika. Abdi ngaturaken punang carita. Pandu Samasta. Pandu Samasta. Lampah luir pinakipun nika punangan arum sasi. Pungkuté ucap kaucap. Mangda sida pacang ngulati. Jalaran antuk punika. Gumurna pangampura gumanti tunas titiang. Pétrade wénten makakirang langkung titiang. Ri sajeroning aturan tata cara. Tios ring punika. Banget matur tunas titiang. Ring Sang Wikana Widada. Ngeninin sesolahan Rama Agung. Mangdané ngicén titiang tuara-tuara. Pitekat-pitekat. Lamakané wénten anggén titiang bakal nglanturang lampah. Ida dané para pamiarsa sané wangiang titiang. Wantah kadi asapunika maka purwakaning atur titiang. Maka sananing atur. Om Sri Ambawanto Purna. Ajak makalukan kéné. Cara jagaté jauh. Cara tatu satwa siang. Sakit apa? Nu bisa ngurip ing mriki. Sida ngurip ngiring lantas sing Ida Agung kéwala nyaman. Nitya kala lantas sing ngiring ka tegal nyaruang sungsut pakayuné seka liwat, kemudian to dadi bangun paling ngelah né ngelah cucu putu dija kadén laku. Nah, paling ngelah yo bakal tau. Jalan sing langsung di sini. Apa maksudnya kamu itu? Kemudian di sini kayak gini. Itu yang sedang viral. Ubur-ubur ikan lele. Ayo, ubur lele. Bé gurami, bé lele. Artiné? Rame, lé. Jangan menggonggong, kafilah pasti berlalu. Dengan berlalu, dia pasti seru. Baju anyar wadah plastik. Cakep. Drama Gianyar pasti asik. Iya. Ada yo iso. Sabut tangan di atas troli. Cakep, Mas Ahok, cakep. Mulai kena, Ibu. Sabut tangan di atas troli. Sabut tangan di atas troli. Tepuk tangan sekali. Kéngkén lo. Inilah. Kéngkén. Yang saya tidak sukai. Saya demen kéngkén sih. Komandonya gimana? Kéngkén komando. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan sekali. Kamu ngapain tepuk tangan banyak-banyak kali? Men cai mulai tepuk tangan, kéngkén maksudnya. Tepuk tangan sekali, harusnya cukup. Ah, tepuk aja ya. Ulangi sekali lagi. Jangan belajar korupsi. Korupsi kayak gini. Cukup satu kali, jangan banyak-banyak. Oh. Tidak boleh. Oh, saya tadi. Diulangi. Nah, ulang. Tepuk tangan sekali. Tepuk tangan dua kali. Tepuk tangan tiga kali. Tepuk tangan berbanyak-banyak. Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Ya, Gusti Ngurah, Gusti Ayu. Rahayu. Wah. Yén dingeh-dingeh cang udah tuni. Iya, gimana? Aéng misi bahasa Indonesia. Wah, alih gerang di rumah. Bahasa Indonesia, bungut sing lepat. Di mana salahnya bahasa Indonesia? Bahasa Indonesia bahasa nasional. Artiné raga hidup ada di apa, ada di alas. Bahasa Bali né pernah patut belajar malu. Bahasa Indonesia, memang ini muncul lantas manangkil ke dia, apa kelakuan itu ke dia. Jangan itu dihiraukan, saya orang pintar, saya harus bahasa Indonesia. Sarjana gitu. Harus bahasa Indonesia. Harus bahasa Indonesia. Iya. Yang bisa. Iya. Bahasa kedua. Iya. Ini tes kamu. Yes. Oke. Nah. Ya. Yang saja dua, Ji. Ji bahasa Indonesia. Saya bahasa Indonesia. Artinya bahasa Bali, cang bukan bahasa Indonesia. Oke. Nah. Coba pelih. Jani nah, cang bahasa Indonesia. Sekarang ya. Jani mulai nih, cang bahasa Indonesia, bahasa Bali, ci bahasa Indonesia. Iya, sekarang mulai. Jani bakal mulai malu cang bahasa Bali. Iya, sekarang udah dimulai. Sing gitu. Nggak begitu. Koné mulai nih. Belum mulai. Saya bingung ini. Ci sing ngerti, nih. Kamu juga nggak mengerti. Koné, koné, tuh, nak, nak, koné nih, mulai. Ini udah belum mulai. Orang belum. Kan main malu tuh. Kan ci kal bahasa Indonesia. Ya, saya bahasa Indonesia. Cang bahasa Bali. Lu bahasa Bali. Jani mara kal mulai. Ya, sekarang udah mulai. Mara kal. Baru mau. Nah, kamu aja penuh. Ya. Nah, jadi bilang. Ayo, berarti udah ada sareng sami. Baiklah, hadirin sekalian. Suksma aturang titiang sampun prasida rauh ring wenginé mangkin. Terima kasih saya ucapkan atas kehadirannya pada hari ini. Duaning sampun prasida nonton drama Duta Gianyar ring wenginé mangkin. Karena sudah bersedia menonton drama gong pada malam hari ini. Duta Gianyar seorang cik dia sih. Duta Kabupaten Gianyar. Sané malinggih ring sisi tengawan, becikan linggih duéné. Yang duduk di sebelah kanan diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih ring sisi kelebon, becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di sebelah kiri diperbaiki duduknya. Sapunika taler sané malinggih méngél ring medon. Sané malinggih méngél ring medon. Becik malinggih duéné. Sané malinggih méngél ring medon. Becik malinggih duéné. Begitu juga hadirin yang duduk hampir jatuh diperbaiki. Hampir jatuh. Kan kamu nengel. Itu apa bahasa Indonesianya itu? Ini si dua koné. Ya, nengel itu hampir jatuh itu. Sapunika taler sané malinggih ring bucu mati. Becikan linggih duéné. Begitu juga yang duduk di pojok. Pojok meninggal. Diperbaiki duduknya. Kamu itu apa sudut mati? Sudut mati ada pojok meninggal. Sudut. Sudut. Pojok. Mati. Meninggal. Asik itu. Yang duduk di sudut mundur cukup. Hah? Yang duduk di sudut. Isi meninggal repot kali ambulan. Ya, ada isi. Yang duduk di sudut. Coba kadén dua. Nah. Liu sila masa. Banyak kamu punya masa. Aku ditertawai dari tadi. Kalau memang kamu itu pintar. Sekarang bahasa Indonesia ditranslate bahasa Bali. Saya bahasa Bali. Ya. Cang sing silak nah. Cang sing sombong. Guru bahasa Bali nyén ngajahin. Siapa yang ngajar? Cang sing sombong. Kamu yang ngajar guru bahasa Balinya. Takon guru bahasa Bali. Guru bahasa Balinya. Nyén ngajahin. Kamu yang ngajar. Takon. Cang sing sombong. Kamu yang ngajar. Takon. Itu dah kamu yang ngajar. Orang cang sing takon, cang sing nawang. Tak kira dia yang ngajar. Nah, udah kita jak pusat. Jangan banyak omong. Sedang kita ilmu. Done, halo, halo. Kéweh né. Ini saya sekali. Tapi Bang Iswa kéweh. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Adi kéweh, adi. Karena kamu pintar. Wah. Iya, coba aja, coba, coba. Nah, ulang. Cek basah. Yang terhormat Bapak Kepala Daerah Tingkat Satu. Cepat. Sabar. Sané wangiang titiang. Prabu wewidangan Tumpang Siki. Bisa. Tak Prabu Tumpang Siki. Apa lagi? Kepala Daerah Tingkat Satu. Kepala. Prabu. Daerah. Wewidangan. Tingkat satu. Tumpang Siki. Nah, nah. Begitu juga yang terhormat Kepala Dinas Tingkat Satu. Cowoknya mau tingkat tadi. Ditambahkan Kepala Dinas Kebudayaan Tingkat Satu. Sapunika taler majeng ring Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Iya. Prabu ring Prabu Kelanguan Tumpang Siki. Siapa orangnya? Kepala. Kepala. Dinas. Kepala dinas. Kepala Prabu. Dinas ring Prabu. Ih, saya ngerti. Guru bahasa Balinya tadi. Kan udah nggak kamu yang ngajarin. Ya, begitu juga yang kami hormati para budayawan, para penonton sekalian yang telah hadir pada kesempatan malam hari ini yang sangat berbahagia. Iya, sareng sami sané hadir mangkin. Pas liu. Aduh, aduh. Kéné mau patut sih gitu main aja malu. Patut iraga nglestariang apa ané mantan basa Bali. Apa tadi program di sesa pemerintah, ngajakan budaya melarang antuk bahasa Bali. Kéwala né busan sing nganang duut. Itu nak apa adané bahasa amun muka gedé itu kaduut. Belih iraga mabasa sing gitu. Terus bahasa Bali. Artiné Pak, bisa iraga bahasa Bali hidup di Bali sing gitu nak. Nah, ya gua kéto bahasa Bali, bahasa Bali. Lek kéto supang jadi. Sama. Jadi, jelek kéto supang siapa ngrana? Para sing bang bahasa Indonesia apa jelek supang ci? Bahasa Indonesia itu untuk menghibur diri saya. Oh, iya. Karena ini saya sangat sedih. Yang sempat. Sebet cang idup di alas. Ci sing sebet. Cang sebet mana luung né idup di alas. Mengengken ci sing sebet. Ci tinggal beres, ci nampi tinggal beres. Beres ya, Ken? Man, tuni, mara bangun, eh. Nyén ada ci, ci di dalam. Nyén ada. Cang, eh. Kunci, eh. Cang, eh. Ci, mau butuh masih bulas kan ada ci, eh. Nyén ada. Cang, eh. Kunci, eh. Wow. Oh, jangan jadi pedukan dengan ada ci, eh. Cang, onyang, onyang, ada ci, eh. Nyén, eh. Cang, eh. Masa malah munyin sih. Benar boleh aji, eh. Sangkal kita kenal ini. Kalau kita mau dengan naik-naik sih. Kejang aku yang naik. So, ada di sini dadi raga sebet sih gitu. Jadi asli hidup di alas, eh. Sing patut di raga sebet, mapan apa sing ada di alas ngelande. Ulian di alas raga ngidang hidup, ngemertan raga dadi manusia, sangkale alas raos paru-paru dunia. Paru-paru dunia. Ya, cara ci sing misi paru-paru, kayaknya hidup. Sing udah hidup, sangkale itu patut dadi sareng sami, nganggo paru-paru dunia, eh. Pang sing disubane benyah, alasan. Karo ya, kok bupung aku bakal mending ane madan bumi, maksud itu. Satu. Harus satu kali laksana ratu. Sangkale itu main demen, buka jani. Ane ben besik main demen. Apa ane ben besik main demen? Sing bekas ngelah, adi putu. Di putu? Iya, nak demen ngulik sastra. Oh, iya, Mas Budi, mau. Nih. Jak asli, putu. Asal ubah kan kayak gini, ya, aku ngetang. Begini aja mau pulas. Jangan simpan lah, tinggal. Sangat wani kan, siap-siap apa gue nak lu. Siap-siap. Lah, loginan buka nyampat. Biarin sai kedas. Liung isi lelu. Nak kéngkén seneng beli dagang. Hah? Nak kéngkén seneng beli dagang. Kéngkén kan udah guni ya. Mau medeh dia aja. Kemudian sebang itu kéné. Apa sih kaki ini? Marah dong. Ning kian. Ah. Ya. Mirip beli suba jenarni. Dengan ada nawak. Tapi kita tuturi pekak. Mirip beli sing inget. Di telung uling jani. Ritatkala iraga ajak dulu. Kita masih ajak itu. Itu ada di kubuné. Sambil ngenang séla. Ada yang mau dituturi pekak. Beli enggak? Nih, Bu. Yén dia masih cucuk, ajak bening tua. Udah rendang ada, awak bisa terus, tau. Jak luung aja ganti. Ganti kéngkén. Hah? Ganti kéngkén. Ganti, dah ada awak bisa, oi. Dah ada awak bisa depan anak, ganti, ganti. Boleh, nanti luung. Orahang awaké bisa, apang liu anak ngalih. Né kéto cara jani, ya jani sing orahang kok bisa dia ngalih. Onyang, abet, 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 abet di sosmed to. Apa ora? Eh, mai malu. Itu matian awak. Kénkén tutur bekak. Ramining wang mangamong ikang. Ayu mapolah luir kadi ngomong. Pang sing nyapa kadi aku cara luir kedis. Pang sing yén cai nulanin cara kedis ngadanin iba. Yén kedis ngadanin iba. Itu cara kukur, ya. Oh, cara iya kukur karena ngadanin iba. Kukur. Kéwala sing ketemu siapa? Li. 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 Ané ada buin, pang anaké ngadanin. Ada yang kéto. Sakit lah, ngomong pang anaké ngadanin. Yén unduk pang anaké ngadanin tutur bekak ada tetelu kenapa ulang. Ada tetelu. Ada tetelu. Kawisayan, kawigunan, kawibawan. Di sajeroning tiang kalawan beli ngulik sané mawasta kawisayan. Kénkén maos. Norono mitra kang luwih angluwara. Katekén taki-takining sewaka. Sing ada utamaning ané madan apa anaké utamaning. Pang sing yén kéné. Li, kang ningali. Cara ya ikapuk alas. Kénkén baos ring sajeroning sastra. Yowana srupa kula wisala tika wedah. Yadiastun beli kelawan tiang kula seneng musik. Yantang pasastra wadana makucing. Luir sekaring sami, yén sing lakar ngiring dosané yang adi. Pang prasida nilar jatma pang adi manusa. Manu kinarang sang manusa kinarang sesama. Luir sekaring sami kénkén cara ikapuk alas nang tunas. Pura babang nanging tanana wani. Barang ini kubang iki walau sing lawan tan suganda ring sajeroning manah. Anu tukang mau. Oh, cara ci jeung mapi-mapi bisa. Sami kedis kéné. Tuh, kedis ada nama. Dipaksa cara kedis kukur sih, kita cara bunyi. Oh, no, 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 no. Saya kedis. Tuh, ada kedua. Ané kenawan, ané kedasan, ini. Ané di tengah, ané selamat. Ané di tengah, ané selamat. Kedis ané tengah, ané selamat. Kedis ané selamat. Cak orang kedis. Ada mai lima né. Ci selamat né. Iya, gitu. Itu singa lanang. Lanang di tengah, di anak. Itu, yo. Nyayang, di anak. Nomor tadi anaknya paling gedé. Sing gitu ya. Tuh kénkén unduk ené. Ritatkala beli nyatuang i kedis. Malah ya rerama mémé kelawan bapa. Tuh kemudian melih semut itu, wé. Iya, Pak. Dia melih. Tahu sang beli. Apa nika sebab, wé? Nang cek orang. Disubané beli nata yang Tapi rasa Dadi rasa melih yang suka. Yang dipas Paksi ngelah rohang. Kéwala tiang. Uling cenik tuah nawang. Ija rama mani tiang. Yén uluk to takon, sing beli nawang. Tiang suba nawang. Yén tiang lakar takon, rama. Pasti kok dia jaga sing lakar bersih. Iya, iya. Tuah di mémé kelawan i dadong. Nah, i mémé udah patut takon. Iya, to patut. Udah mémé.